Bonzour tou dimoun. Mo retrouv zot zordi pou enn lot video ankor. E toudabor, yer mo'nn desid pou pa fer enn video parski nou ti ena bann Indou ki ti selebre lafet Divali. Alor, mo'nn deside ki nou pa pou pran zot letan sa zour la, nou les zot selebre. E zordi la, mo pe kontigne avek enn kiksoz ki mo trouv li bien inportan pou mo koz lor la avek lepep. Nou finn fek arive konpran ki pou ena anviron 850 plis bann dimoun depi Bangladesh ki pou vote sa eleksion la dan nou pei. Se bann dimoun ki pa konn nanye kisannla minis, se pa konn nanye dan nou pei, ki pa ankor konpran nou kiltir, ki pa ankor konpran nanye dan nou pei, zot vinn zis vinn la pou zot travay, gagn enn tipe kas, anvway zot fami. Me nou ena enn konstitision, depi nou gagn lindepandans an 1968, ki samem nou ankor pe servi. An 1968, letan Moris gagn lindepandans, nou pa ti ena travayer etranze, noumem nou ti bann esklav dan sa pei la. Nou bann paran ti ankor pe grat kann, ti ankor pe travay. La finn lager, finn gagn lindepandans, finn gagn lindepandans, zot finn ekrir nou konstitision. Me nou pena bann etranze ki pe travay. Sa konstitision ki'nn ekrir depi 68 la, la, nou an 2019, nou pe rant dan 2020 biento. Nou ena bann gran parti, bann gran dinozor ki finn res dan parlman pandan otan bann ane, tou seki pe vinn dir ou vot zot la la, tou seki nou pe kone bann gran parti la, right? Nou ena MSM, nou ena Travayis, PMSD, MMM, Reform Party, ki pa enn ansien parti, me enn kikenn ki ti trouv li dan parlman li osi pandan enn bon bout letan. Zot sipoze defann nou lintere. La, zordi nou pe konpran ki olie ena 850 Bangladesh ki pe travay, si par koinsidans nou ti ena 850 000 Bangladesh ki ti pe travay, bann la ti kapav vote pran pei la pou zot. Zot gagn drwa vote, zot. Zot travay 2 an dan Moris, zot gagn drwa vote. Right? Alor, sa bann dimoun ki sipoze dan parlman pran desizion, zot pa'nn interese a okenn moman pou al get enn tipe konstitision ki dir, avan vinn dir ou, be vot nou, vot nou, vot nou, vot nou, nou pou donn ou pansion, nou pou donn ou sa, nou pou donn ou tou sa bann zafer la. Vot nou, pou nou kontigne les tou kouma li ete, nou travay pou nou fami. Lintere pei pa interes nou. Mo pe fer enn lapel avek zot. Nou pe donn zot enn koreksion. Parski se bann dimoun vreman danzere ki Lil Moris finn kone. Se bann dimoun ki zordi pa pe kone ki desizion bizin pran, pa pe kapav donn nou bann basic minimum dan nou lavi. Nou get komie larivier nou ena pe pran delo pe al zet li dan lamer. Enn gran zour Divali, lepep pena delo, delo arete. Pe al vot zot la. Ki zot inn fer tou sa tan la? Delo, delo, Moris mank delo. Delo pe al dan lamer toulezour. Enn gran zour Divali, kot tou dimoun bizin delo pou servi sa zour la, enn konze piblik, enn zour dimans. Pena delo, dimoun bizin manifeste. Dimoun bizin exprim zot koler lor Facebook. Ek ou pe dir mwa nou al vot sa bann dimoun la. Ki zot inn vinn fer pou eleksion? Zot inn vinn zis lager. Mo pou donn zot sa, mo pou donn zot sa, mo pou donn zot sa. Vot mwa, pansion, pansion, pansion. Right? Lepep, ena kiksoz pli inportan ki sa pei la bizin avek zot. La, bann la pe vinn ofer nou Zot pe vinn ofer nou seki zot pe trouve pou kapav aste nou vot. De lot kote, nou ena enn nouvo parti ki get bann la ki travay inn fer. Nou ena 100% Sitwayen. Get sa non la pou zot. Get sa non la enn tipe. 100% Sitwayen. Tou dimoun, mwa, ou, ou zanfan, ou paran, seki pa ankor ne, tou dimoun sitwayen. Pa Bangladesh, me bann Morisien. Right? Zot inn vini avek zot manifes. Mo pou rekomann tou dimoun get enn tipe zot manifes, a ki pwin li reflekte seki Lil Moris bizin. Get enn ti kou zot manifes, a ki pwin li kredib. Get enn ti kou zot manifes, a ki pwin li pe donn nou exakteman seki lepep inn demande. Kouma zot inn fer pou kre zot manifes? Zot inn pran enn an lor terin. Zot finn koz avek dimoun. Zot finn koz avek lepep ki nou pei bizin. Zot pa'nn vinn dir, "Mo pou donn zot sa." Zot inn vinn dir, "Demande ki zot bizin." Zordi, nou ena enn swa pou zot. Nou nepli kapav kontigne ek sa bann tradisionel la. Nou finn ase donn zot zot sans. Zot finn gagne zot sans. Azordi, zot inn travay zis pou zot. Azordi, zot inn diviz sa pei la. Nou ena enn nouvo parti ki pe vini, se 100% Sitwayen. Mo demann tou dimoun, pran enn ti letan, get bann la zot manifes. Koz ek enn de dimoun ladan ki trouv dan zot sirkonskripsion. Gete ki bann la ena pou donn nou. Al lor social media. Gete ki bann la pe dir zot pou donn nou. Sel parti ki okenn dimoun pa bizin pran larzan ale pou join sa parti la kouma enn kandida. Ou anvi vinn enn kandida, ou ena le potansiel, ou ena le volonte, al get zot. Bann la pou akeyir ou, pou diskit avek ou, pou gete dan ki fason zot kapav ansam pou servi Moris. Tandis ki lot kote, nou ena enn bann dimoun ki pe mit zis seki zot bizin a tou pri. Nou pe al dan enn eleksion kot bann la pe vinn zis lager personel, kisannla inn kokin otan, kisannla inn kokin plis, kisannla inn fer tel betiz, kestion kote bann zafer imoral, kisannla inn fer plis, kisannla inn fer mwins. Right? Me bann la mem inn dir ou, ou pa konpran mesaz la. Enn bandi pou res touletan enn bandi, zot pa finn dir ou. Ou pe al vot bann bandi ankor? Ki prezidan repiblik zot pe donn nou? Enn dimoun ki mont dan enn jet prive vinn la, kisannla ki dir ou li vinn direk Moris? Kisannla inn anpes li fer enn lot plas dan lemond, pran larzan Moris al kit laba pou sa bann minis la? Kifer li gagn sa bann privilez la? Nou poz kestion, nou pa pe akize, nou poz kestion. Se sa bann dimoun la ki nou pou vote ankor la? Mo fer enn lapel avek zot. Le 7, nou ki pou deside. Le 7, nou pe retir tou sa bann dimoun la. San eksepsion, dan tou sirkonskripsion, li enn nouvo kandida, li enn ansien kandida. Li enn transfiz ki zordi bizin kit soz isi, dime li sove, li al laba. Nou pa bizin personn ladan. Nou donn bann la zot sans, nou donn bann indepandan dan zot sirkonskripsion ki zot trouve ena enn potansiel. Anou donn sa bann dimoun la zot sans. Anou repran sa pei la. Anou redres sa pei la. Mwa enn kandida indepandan dan nimero 10. Mo pe travay ansam avek 100% Sitwayen. Mo pe donn zot enn koudme, parski mwa, a okenn moman, mo konsians, mo valer moral pa permet mwa lev mo lame pou al vot enn de sa bann gran dinozor la. Right? Alor, mo pe donn sa bann dimoun la enn koudme, zot merit zot sans, nou donn zot zot 5 an. Nou get zot manifes, nou gete kouma sa pou ed nou, bann Morisien, enn fwa pou tou, nou tir sa bann kran la. Mwa enn kandida indepandan dan nimero 10, mo sinbol inn sanze, e zordi biro elektoral inn telefonn mwa pou dir mwa ki mo'nn gagn sinbol lafenet. Olie portab, zot pa finn kapav donn mwa portab, zot inn donn mwa lafenet. Me ena enn ti rant par linpos ki trouv dan lafenet la. Nou pou fer li pas par lafenet la sorti, telman li'nn kokin, li'nn manze, bwar, li'nn grosi, li pa pou kapav sort par linpos. Nou fer li al par lafenet. Nou ena enn lot Makarena. Nou pe met li, nou pe zet li dan nimero 10, right? Nou pe met 100% mo sitwayin, right? Avek mwa, Mohammad Ali Zulfikar Modabocus, indepandan nimero 10.